Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Pohewatanga whakaputa i Aotea. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin and Yeats. Ngā hautia whakamātauria. Darwin and Yeats. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin and Yeats. Kei te kite koe, Darwin? Āe, he weka! He takahe tēnā, he kiwi me te weka! Āe, he rawe tēnei rangi mō te kimi manu. Nā, kua rite koe mō te whakarewa i te kai manu? Āe marika! Tahi, rua, toru, tukua! Mīharo! He whakaahua pai, he maha hoki ngā momo manu. Oh, Darwin! Me hoki ki te kāinga! Ka tae mai te punua ngeru a Heni i te rā nei. Ka pai, hoake tāua! Ooh, he tāne, he kōtiro rānei te punua ngeru a Heni. Ka mangu tōna tae, ooh, ooh, ka mā rānei. Tērā pea he mangu me te mā. Tēnā pea he urukehu ia. Ka roa, ka poto rānei ōna makawe. He pēhea ō whakaaro, Darwin? Punua ngeru! Kia tūpato! Oh! Oh! Oh, Marvel! Hēni! Kia ora! Tūmeke katoa au! Oh, morena rā kōrua. Kia aroha mai, ko Marvel tēnei, taku punua ngeru. Hihiko katoa ia! Me te pīwari hoki! Kia ora, Marvel! Aww! Tēnā, kia tau koe, Marvel! Kei te waea tonu ia ki tōna kāinga, nē ra, Marvel? Marvel? Kei hea ia? Huh? Oh. Me rapu haere i a ia kei raru ia. Marvel! Marvel! Hmm. Hmm? Oh, Marvel! Anei ia! Auē! A waiho te manu rā! Waiho i a ia! Marvel! Kaua! Koinā te mahi a te ngeru, he hopu manu. Mōhio au, engari me kaua ia e patu manu! Me whai tātou i tētahi mea hei whakatūpato i a rātou. Kotahi atu! Anei taku waihanga hou! Te karaka ki whakatūpato manu a Newts! Oh, ka pai, Newts! Kāre he aha ki a ia! Engari kei te aru anō ia i tētahi. Ka whakamātauhia te waihanga a Newts. Ka pai hoki! I tutuki, Newts! E haumaru ana i konei mā ngā manu, ka pai! Hēni, hei apōpō mauria mai ia ki tōku kāinga, nē? rā, Newts! Ka pai! Kei au tētahi mea whakamīharo! Hei te wā! Wā! Ka mau te wehi, Newts! He ara mātātoa mā Marvel! Titiro! Kia ora, Newts! Titiro, Marvel! Ka pai! He rawe ki a ia! Tō atamai e Newts! Auē, Pūpī, mā Marvel kē tēnā. Kei hea a Marvel? Auē, kei te aru manu anō ia! Ko te painga, he mea whakatūpato e te karaka kī ka rere atu te manu. Te āhua nei kāo e Newts. He takahe kē tēnā, tē taea ia te rere. Marvel! Haramai! Tikina i a Marvel! Mā māua te manu. Marvel, me waiho koe i ngā manu. Inā noa atu ngā manu takahi whenua. He aha kāre rātou te rere? Kia ora tamariki mā! Kia ora Wāpiti! Newts, I ngā tau miriona ki muri he maha ngā manu takahi whenua atu i te takahe, te kiwi, me te weka. Kāre he take mo te rere, he wāhi haumaru kē tēnei i aua rā. He wāhi konihi kore i mua rā. He aha te konihi? Ko te konihi he kararehe e kaha ki te aru i ētahi atu kararehe, pērā i te manu, te kiore, te wīhara, te paihamu me te ngeru. Te punua ngeru. Āe, ka aru te punua ngeru i te manu. I ēnei rā kua rāhuitia ētahi wāhi mā ngā manu e kīia nei he whenua rāhui, ka āraia e ngā taiapa. Hmm, he pai te pere a Marvel, engari. Ū, taiaotia! He maha rawa ngā momo manu i te moutere inanahi rā. Ko ētahi he manu takahi whenua, pērā i te takahe, te weka, me te kiwi. Āe, he haumaru rātou i te moutere, he wāhi konihi kore. Pēnei i te whakamāurutanga. Newts, tohungia te moutere hei whakamāurutanga. Āe, ka tika, mā ngā manu e whai nei e Marvel. Ka haumaru i ngā wā katoa. Ka pai hoki tamariki mā, kia kaua hoki te kōnihi e tae atu ki reira. Kei te rongo koe? Me noho mai koe ki te kāinga. Hoake tātou ki te moutere! Nau mai, haere mai. Anei tō kāinga hou, Tākahe. Haere mai! Hō, ana! Titiro, kua whai hoa hou ia! Mīharo! Ka rawe! Wow, Marvel! Kua tipu rawa koe! Ae marika, engari ra he hihiko tonu koe, nē ra Marvel?